Yang penting. Didik aneuk hal yang terpenting daripada yang penting. Tajok péng, tajok harta keupada aneuk, meunyo hana tajok ileumèe agama, aneuk nyoe bahaya. Nah, dudoe neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dasar bandum bak mak, bak ayah. Dan bak lingkungan, bak kehidupan. Dasar. Karena aneuk nyang na bak geutanyoe, bandum tanyoe na aneuk miet, aneuk nyan adalah titipan Allah. Lé ureuëng jameun neupeugah, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk, nyan bahasa jameun. Watée mantong rubong, beuseuring kalon, beuseuring takalon, beuseuring tangieng, watée ka jeuet keu trieng, han ék lé tahila. Watée ka jeuet keu trieng, han ék lé taputa, nyan haba ureuëng awai. Bak masalah jaga aneuk. Kon aneuk nyang salah, terkadang-kadang aneuk nyan bermasalah hana meurumpok pelajaran nyang benar. Sibok geutanyoe bak tamita beulanja udeb untuk tapeutheun aneuk, tapeutheun keuluwarga beu-udeb dalam keuadaan bék na keukurangan. Hana keukurangan dalam keuhidupan jasmani, teutapi le keukurangan bak keuhidupan rohani. Meunyoe kheun ureuëng jameun, aneuk manyak hohang. Nyan hohang nyan peue basa na teunoe. Ha, hohang, makna hohang nyan geupeugah hana deungoe tut, hana deungoe tut pih hana muphom. Hana deungoe tut nyan peue basa lé? Aneuk manyak hana ka deungoe tut. Tulo rhueng. Beu-o seuiet. Nyan basa awai. Raya ulée teuôt. Nyan teuh geukheun manyak tulo rhueng, nyang tabiasa tulo bak punyueng. Nyoe rhueng tulo. Nyan berarti ka abéh meuntée, nyan ka abéh kalimat, hana geuteupeue kheun lé. Ha, aneuk manyak budok antok. Ha, nyan lé budok antok lom. Nyan bahasa-bahasa awai-awai nyan, bahasa jengkel. Makanya geupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, umat Nabi Muhammad, sesungguhnya jalan di dalam cara untuk tapeugét aneuk miet nyoe beugét, dan cara taajarkan aneuk miet geutanyoe nyoe beubeutôi, nyan kon urusan pura-pura, adalah pekerjaan yang paling penting daripada yang penting." Didik aneuk hal yang terpenting daripada yang penting. Tajok péng, tajok harta keupada aneuk, meunyo hana tajok ileumèe agama, aneuk nyoe bahaya. Nyang tanyoe takui tanyoe. Kana tanyoe tadeungoe-deungoe, tapuna takheun-kheun. Aneuk miet peurayeuk lé péng. Meunan imusu kareuna le péng. Peue barang kapeue jih dumpeue, ha, kareuna keukuasaan. Dikuasa lé keuadaan. Kon kareuna faktor jiwa nyang beureuséh. Mai meunteukeudi tapeugah, buka kiban taneuk peugah teuma lom nyoe ya, gurée ya. Aneuk miet ka rayeuk. Man soe taneuk didik lom, didik droe geutanyoe uroe nyoe. Nyoe itanyoe kan, itanyoe ka aneuk gob cit, hai na mak na ayah teuka tuha-tuha na ladôm, ladôm ka meuninggai. Baguskan akhlakmu hari ini, maka aneuk geutanyoe nyang ka rayeuk, nyang ka dewasa, nyan jih gét keudroe. Lagée ureuëng putupat punan, lagée ureuëng urot, ureuëng patah ngon bak ngom keunan. Bak ngom geuurot. Geucok bak ngom geuwiet-wiet nyan lé ureuëng carông meuurot, geuisyarat ngon urot isyarat nyan. Neucok bak ngom nyang ka patah neuwiet-wiet, neuurot, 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 neupeukab, neuwiet leubeh. Nyan kiban patah tuleueng ureuëng watée ka lheueh geuwiet, nyang keumeunan hi bak ngom. Dudoe geupeutimang, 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 geureudak lé tiga. Óh watée gét bak ngom, maka gét ureuëng nyang patah pha jih. Uroe nyoe lé geutanyoe taneuk uroh aneuk nyang ka rayeuk hana mungken. Hana mungken tanyoe peugah, hai jih kareuna kana keuhidupan droe, iji kana udeb droe, iji ka meukeuluwarga, iji kana aneuk, iji kana peurumoh, iji kana keuhidupan. Teutapi tanyoe takui aneuk geutanyoe hana tabi peungalaman ileumèe agama. Kadang-kadang seumayang na-na meutan. Kadang-kadang iji macam-macam tu masalah. Taneuk jak peugah nyoe hana mungken sabab jih ka rayeuk. Nyan kiban cara, ada caranya. Peue cara? Peubeutôi tanyoe ureueng. Itanyoe hana beutôi teuh, pakon hana beutôi? Karena nek awak nyoe, mak geutanyoe, yah geutanyoe hana sempat geubri pengalaman nyang baik keu geutanyoe. Dah hana pat tapeusalah beuh nyoe masalah. Pakon hana pat tapeugah yah tanyoe, nyoe meusti teukeudi yah-yah ureueng droeneuh nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 50 watèe. Ayah tanyoe lahé keu ban merdeka. Thôn 40 lahé, gohlom merdeka. Merdeka thôn 45. Nek aneuk miet geutanyoe, ayah geutanyoe, lahé nyoe thôn 35. Tanyoe nyoe aneuk lam tuha, kadang na abang tanyoe nyang ka meuninggai, uroe nyoe tanyoe nyang tinggai. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe hana ileumèe agama, lé geutanyoe uroe nyoe han tapeuna buet dalam keubaikan istiqamah? Karena ureueng syik geutanyoe lahé geuh lam jameun prang. Lahé nek geutanyoe barô lheueh-lheueh merdeka. Pane ileumèe? Ureueng malém ka abéh meuninggai. Ureueng malém-malém ka abéh itimak lé Jepang. 350 thôn Aceh dalam peperangan. Leubeh na kureueng tan. Putra tinggai 300 thôn prang. Konflik barosa di Aceh, 30 thôn dari phôn konflik, lheueh nyan trok damé, kiban hi geutanyoe. Nyoe peugah meukeue-keue, hana peue-peue. Na saksi udeb pat. Markot. Nyan kamoe awak buet meulasah. Tuha geuh nyan lé ngon lôn. Ha, awai lahé geuh nyan. Kamoe ureueng buet meulasah, meulasah lôn deungoe. Bak Teungku Imum Du, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tiba-tiba teungoh kamoe beuet-beuet i meulasah, i musu budé. Watèe nyan meunyo hana salah, lé daerah Meulasah Tambu. Watèe keujadian timbak anggota keramien lhèe-lhèe pu. Pokok jih musu budé. Lam masa i musu budé nyan dudoe ka jaga malam. Watèe ka jaga malam, ureueng rayeuk-rayeuk ka yue jaga malam. Watèe jaga malam nyan piasan malam uroe nyoe ka, watèe nyan ka maté. Ureueng ka hana geuteubiet lé u meulasah, ilôn lôn rumpok ngieng. Mantong i gampông watèe nyan lôn mantong jak sikula SD. Poh 12 malam, poh 11 malam, trok peurintah i meulasah, bak miek. Ureueng agam teubiet, peuteubiet sente, peuteubiet parang. Nyan nyang blang Meulasah Tambu, hu sente lagèe hu meuh. Putra jak seutôt, hom, lôn hana muphom manyak lôn mantong watèe nyan. Poh 3 malam, ureueng tuha-tuha, ureueng rayeuk-rayeuk lam blang. Lam blang nyan lateueng hai ék jak teueng, jak seutôt, jak seutôt, peue lé seutôt hana tateupeue teuh manyak teuh. Nyang lôn keuneuk peugah watèe nyan hana beuet lé meulasah. Teungoh-teungoh beuet rab kali trok. Ureueng kaya geuh. Kamoe ilôn teungoh meunyo reutak lôn, lôn, Markos dan nyang rakan-rakan kamoe, na nyang mantong, na nyang ka meuninggai. Ha, na nyang ka rayeuk, na nyang na i gampông, na nyang ka lam rantau. Kamoe nyoe generasi korban dom. Watèe nyan mantong dom. Konflik nanggroe reuloh agama. Dan ureueng droeneuh na konflik droeneuh lah. Konflik likot nyan. DI TII. Nyang pat Bang Ih lawan. Nyang peureuté ureueng nyoe nyang payah dua ho takengan, dah payah teungoh, payah teungoh teupang dah. Pajan teurumpok beuet. Ureueng likot nyan, tadeungoe cerita-cerita ureueng likot nyan, toh ureueng likot nyan na sejarah meunyoe jameun, peureuté Abu Kumala, Abon dan ureueng-ureueng awai tu. Nyang ureueng nyan ureueng udeb lam masa prang. Jak beuet cue-cue. Jak beuet cue-cue. Berarti di Aceh nyoe, di Indonesia nyoe Aceh lah tanyoe tapeugah. Karena tanyoe inoe lahé, inoe kehidupan teuh. Pakon Aceh nyoe tidak ada lagi peradaban? Jawabannya, karena negeri yang dilanda peperangan yang panjang tidak akan pernah terjadi peradaban yang aman. Hana peradaban nyang göt. Nyoe uroe nyoe teungoh tacetak-cetak ureueng barô, teungoh tacetak-cetak generasi barô. Prang lé lom. Watée prang maté dayah. Watée masalah, watée baroesa nyan, watée konflik baroesa. Ureuëng ijak u dayah ka ijak beuet, imusom. Jak musom lam dayah. Mandum dayah peunoh. Aman, gadôh lam ureuëng. Teukeudi meunyoe iteupeue nyang bahwa intan nyan na geumusom ureuëng salah, salah droe nyan. Maka darah dayah nyan juga terancam. Padum boh dayah hana jadeh udeb gara-gara konflik. Meunyoe bak geutanyoe inoe jiniep, salah satunya Darul Atiq Putra. Nyan kan teungoh udeb dayah. Allahummaghfir lahu warhamhu, teungoh na seumeubeuet dayah, teungoh na ureuëng, tiba-tiba lam konflik nyan ureuëng takengon woe, takengon ureuëng Pidie woe keudeh u Pidie. Itu gara-gara konflik. Kenapa bisa konflik? Karena hana, karena phon ilée konflik batin. Konflik perasaan. Makanya Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu. Karena hana puas kehidupan, karena hana pulan, karena hana pulin, karena meunoe, karena meudeh, dudoe meusapat-meusapat ureuëng nyang hana-hana paih nyan, timbul lé saboh keukuatan. Mula jih nyoe pat, nyoe nyang geupeugah nyoe, anakmu adalah amanah Allah. Huköm didik aneuëk, maka nyan keuwajéban. Kalau kamu ingin mendirikan satu negara, jangan engkau terlalu berharap pada orang yang sudah tua. Maka didiklah generasi yang ada bersama mereka. Nyoe keu geutanyoe inoe. Nyoe geutanyoe inoe Lanjang Raya. Kon lôn peugah ata-ata thot, karena lagée nyan lah keujadian. Bak geutanyoe inoe na balée peungajian. Bahkan watée nyan na neuseumeubeuet lé Teungku Imum, meulasah na miet. Na balée Teungku Baiti empat. Ideh barô pih na balée. I Lancang, i blah Lancang na balée. Teutapi aneuk miet nyan hana meuatu, hai beuet lam gampông. Han seb gurée, han seb nyoe, han seb jih. Hana lahé TPA. Hana lahé didikan pertama. Taneuk peugah bak mak, bak ayah, mak nyoe sibok. Ayah sibok karena udeb tanyoe ureuëng peudeh. Karena udeb tanyoe kon ureuëng nyang na péng. Beungoh neuteubiet ayah neujak u laôt. Lé mak ka geujak ho nyang mungken. Aneuk tinggai rumoh sabe keudroe-droe. Han tateubiet deuk. Akhirnya mereka tak punya pendidikan, hana soe arahkan. Ada kejadian-kejadian yang janggal nyang tangieng. Pribadi lôn, lôn musyawarah ngon ureuëng tuha gampông, lhée boh gampông. Hei ureuëng tuha i barô, ureuëng tuha i blah Lancang, hei ureuëng tuha meulasah blang, duek watée nyan siat. Sigohlom keujadian, reuncana tacok TPA. Ka lheueh na keusimpulan, paih lôn khutubah Jumaat, lôn peugah pengumuman di seumeujid. Mulai singoh, insya Allah, inoe dayah ka tateurimong TPA. Beudôh barô trok aneuk miet. Ha. Ilôn lôn peulakunya. Pakon lôn peulaku? Karena lôn pribadi ka keunong lôn. Si Abang Muzani, poh 12, icabot sikula di Babu Salam. Ka diwoe u rumoh, mata kawi langkeh, nyan sipanyang ateueng neuheun. Poh 9 malam ipuwoe lé awak nyoe barô ka teungeut bak neuheun gob. Hék kumawi. Ka abéh iwét, ka iwét-wét. Ilôn lôn cok keusimpulan sidroe dudoe, untuk lôn peuseulamat aneuk lôn saboh, tayue jak beuet hai tem. Iwét-wét keudroe inoe. Aneuk miet. Aneuk miet nyoe jijak bak ngon ramé-ramé, ho-ho ramé ngon. Meunyoe teukeudi hana lôn peuna TPA, watée phon hana reuncana peugah TPA karena hana gurée. Watée hana gurée nyoe hék teuk. Hana soe jaga sabab aneuk miet payah tapeuduek 10-10 droe nyan abéh lé. Lheueh udeb TPA, barô keujadian. Aneuk lôn item tamong sikula, item ék beuet. Karena hana ngon inoe. Sabab nyoe iwoe keunoe payah ék beuet cit. Rupa jih lagée nyan, cara. Hana taneuk peuseulamat droe, payah peuseulamat gob. Meunurot cara geutanyoe, meunurot mampu geutanyoe. Trok bak tingkat payah tabloe bajée seragam dan lain sebagainya, payah tapeuna Quran, macam lah payah tapeuna. Karena tujuan untuk kebajikan. Harapan pat, keu-keu. Masjid nyoe peunoh watée rayeuk awak nyoe singoh. Hana pat taharap geutanyoe nyoe, aneuk miet dayah nyoe mukim nyoe kon mustautin. Aneuk miet dayah nyoe ureuëng mukim, kon mustautin, han teurangkat Jumaat nyan jih. Sabab jih kon aneuk miet gampông nyoe. Jih nyan wajéb jak bak Jumaat, teutapi ahli Jumaat meusti ureuëng Lancang Raya. Lé ureuëng nyang ka leubeh awai rayeuk bak awaknyan, ladôm na, ladôm hana. Ladôm pulan, ladôm puléh. Maka ilôn lôn peugah, lôn wasiet bak gurée TPA. Aneuëk agam uroe Jumaat teutab jak u dayah. Peubuet jak bak Jumaat, absen peudeb. Nyang hana jak bak Jumaat, maka jih nyan tapura-pura na deunda. Nyang nyan agam-agam. Itho dak banyak mam nyang ijak u masjid dak bayar karu bagi, bah karu keudeh. Pakon teuma karu? Nyoe kalau meunan péng teuh, nak meunan péng teuh, taneuk peugöt cit taman TPA. Nyan ubak binéh masjid ataupun ikeue masjid bak sagoe nyoe lheueh tatôb gôt-gôt bék rhot u dalam. Taneuk mita ayun-ayun saboh, taneuk mita teumpat-teumpat cruh-cruh nyan beu item jak u masjid. Paleng kureueng masjid ka itupat. Hai teuma masjid baik. Hai itupat masjid mantong, hai itupat nyan masjid. Grob-grob nyan aneuk miet, permainan nyan aneuk miet. Na lôn baca bak saboh tulisan daripada catatan ulama Turki, "Gundahkan hatimu, susahkan dirimu, kalau di masjidmu tidak ada lagi kehadiran anak-anak." Meunyoe aneuk miet ka hana ijak lé u masjid, aneuk miet hana ijak lé u meulasah, nyan ka bahaya meulasah nyan. Nyang tukang jak bak traweh lawét nyoe soe? Ureuëng peukadru traweh i gob jameun. Nyan jipeugah gong. I kamoe jameun meulasah, oh, surat-surat traweh gob. Até karab saleuem beudôh jak duek dayah ke. Até phon plueng, meu'en giti macam-macam dum, roh lôn-lôn nyan. Silak tabeng ureuëng seumayang. Macam-macam dum buet teuh. Geumé teuh meulasah. Watée ka brat karu, geugeureuhem teungab lé siat. Mé ka brat that karu, geupeugah geuyue meu'en i luwa, nyang hanjeuet woe u rumoh. Taneuk woe pih hana jih, hana suwa. Lampu hana bak jalan. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah, biasakan anakmu itu berbuat kebajikan. Artinya, peurunoe aneuk tanyoe bak buet gét, mé jih bak seumayang, mé jih bak ék beuet. Nyoe meuseuti keuri taék beuet, na aneuk agam tanyoe sajan nyang ka jeuet tamé-mé, nyang pakat jak u dayah. Pat taék beuet meulasah, mé jih meulasah. Mé-mé keudroe nyan meulasah jih. Watée ka imeu'en-meu'en meulasah, pakon meunan? Akhirnya anakmu itu, wa huwa qabilun, aneuk pasti diteurimong, putra nyang diteurimong, likulli ma tasya. Apa yang ada dalam kehidupannya, itulah yang akan berkembang setelah dia dewasa. Kalau dia itu mailun ilal khairi, maka dia akan berbuat yang kebajikan. Meunyoe jih biasa tamé bak gét-gét, nyoe jih akan gét jih. Dan kalau seandainya aneuk geutanyoe, wa mailun ila kulli ma yamilu ilaihi, anak itu akan berbuat bagaimana semasa pertumbuhan dari kecil hingga dewasa, apa yang engkau ajarkan kepada dia. Nyang keujeuet na ureuëng gét, na ureuëng lam gampông, na ureuëng dalam donya nyoe, gét nyan geuseumayang geutem, aturan hana geudeungoe. Karena ayah geuh ureuëng seumayang, mak geuh ureuëng seumayang. Seumbahyang nyan ka jeuet keu adat, aturan meudeh-meudeh that hana geudeungoe. Até geuseumayang nyan jaroe ma piet-piet hana geupeureumeun, geupike hana beutôi. Oh, até geuseumayang gét nyan, nyan aurat deuh, cara tôb aurat hana geudeungoe. Tapi gét nyan geuseumayang. Pakon geuseumayang? Seumbahyang nyan adalah keulakuan keuluwarga. Nyan tabiat geuh. Tetapi dengan aturan agama nyan salah. Pakon salah? Meunyoe nyang salah, pakon han geujak beugét? Pakon han geujak meurunoe? Uroe nyoe na aneuk tanyoe nyang ka rayeuk nyang ka lheueh tapeukawen. Tateupeue jih nyan uroe nyoe salah. Tapakat ék beuet hana item. Dan saho hana ijak. Beuet rata sagoe na, ijih tateupeue hana ijak. Cit teumanyong, ikhém uroe. Jak jeuet, jam 6.30. Tengok pihak ida peupanyang jih ka na aneuk ni. Hana mangat tapeugah haba ngon awak rayeuk. Tapi aneuk nyan bak saboh watée akan malée geulhom lé Allah Taala rasa cinta terhadap agama karena yah ngon ma ureuëng jak beuet. Nyoe uroe nyoe tanyoe nyang jak. Tajak, tajak, tajak. Na ureuëng geuteumanyong, hai ureuëng jak-jak keunoe dayah ataupun meureumpok-meureumpok. Kiban cara lé biya nyoe awak nyoe tadong peugah bi. Ka pulan, ka pulan, meunurot keadaan lawét nyoe lah. Ha, secara kehidupan, ureuëng syik ka meuri hana aman. Itu biet malam, itu biet lheueh maghrib iwoe, lheueh suboh iwoe. Tidak tanyong pane iwoe ceng-ceng, itamong lam kama. Sapeue hana tatanyong. Tamuyue hana ipeureumeun, ijak buet droe. Nyan mandum ureuëng geumeungeuluh. Na ureuëng nyang geujak jok nan aneuk geuh keunoe u dayah, lôn peugah bèk neujok bak lôn, neujok ju keudeh bawah nyoe seumeujid. Neuyue meudoa ju. Tameudoa ngon doa-doa aneuk yatim nyan beuubah. Insya Allah Taala doa awaknyan kadang geuteurimong lé Allah Taala. Kon kadang, si geuteurimong. Man pelan-pelan tapi pasti dan kadang. Na ureuëng lheueh beuet-beuet Yasin meutujoh seupôt. Imeuseulaweuet-meuseulaweuet lé awak nyoe malam Jumat. Na nyang gacok ie Dalail keunoe malam Jumat. Pakon? Batat até geuh. Han galak geuh lé keu agama. Jak beuet ka beu-o, jak samadiyah ka beu-o. Tapi gobnyan seucara keuhidupan han geuteurimong nyan. Beu-o han geutoh lawan, pokok jih ka hana droe geujak. Allah Taala mantong geubri ingatan keupada gobnyan. Nyoe nyang lôn peubuet lawét nyoe lôn ka salah. Teutapi keuneuk lawan pih hana keunoe. Na nyang geujak keunoe gata nyang kiban cara biya ngak bèk beuna até, ngak bèk beu-o teuhadap ibadat. Meunyoe bak lôn na tanyong lôn hana kuteumé peugah, tameudoa-meudoa lôn peugah. Idroe na meudoa, ilôn lôn meudoa, tapeuka meudoa ngon awak nyoe. Ha, na meuduek-duek ngon aneuk miet nyoe, ngon leumiet até teubacut. Meunyoe ék na watèe neujak-jak keunoe u dayah, tameuduek-duek ngon aneuk yatim nyoe. Mah na teupeue mé biya beuki hana payah mé sapeue neuduek neupeukhém-peukhém dan tanyong pat gampông nyoe. Neunasehat-nasehat awaknyan neupeukhém-peukhém. Tanyoe ureuëng peuseunang até awaknyan, insya Allah Taala akan geubri keulembutan até lé Allah. Kan ka lheueh neupeugah lé Nabi, meunyoe gata até ka kreueh bak taibadat, gata até ka hana mangat lé untuk berbuat taat, ambil anak yatim yang ada di lingkaran hidupmu, sidroe jeuet, dua droe jeuet. Cok aneuk nyan neupeugah, puwoe u rumoh, "Wa ya'kulu ma ta'kulu." Berikan makan kepada anak yatim itu apa yang engkau makan. Hana geuyue sie unta lé Rasulullah. Peue treuk itu nyang makanan di rumoh cok uroe nyan. Bak manok, bak manok bi jih. Beuseunang ni. Taiwoe inan, na péng teuh 5 ribèe tajok, nyan pat seudeukah nyan beuh. Ka meudoa keu lôn beu ibadat beuh. Gèt ikheun. Nyang keu gèt nyan doa. Padahai ni doa na ya lôn jaroe. Bi Allah dan kuapa nyoe uga kai. Ka na ikheun. Hai aneuk miet nyoe nyang peureuté awak ideni nyoe, ideni raman, pai teupeue, sapeue meunan droe di teuh. Ha, deuh tajok seudeukah ka meudoa beu. Ha, ihing droe. Nyak ka meudoa keu lôn beugak kai beu. Gèt. Na ibu jaroe, Nabi Allah tangku apa nyoe bèk pungo gulé. Nyoe beugak kai. Beugiak keu seumayang, beugeubeudoh, beugeugada tuboh. Hana nyang idong keu jih. Tapi kheun gèt nyan, itulah doanya. Doa bak geutanyoe, gèt nyan bak awaknyan. Insya Allah Taala pasti akan ada perubahan. Bacut-bacut. Nah, tameudoa. Karena aneuk miet yang sebenarnya dia itu setelah Allah Taala mengamanahkan kepada mereka itu bak geutanyoe, aneuk nyan amanah Allah, geutitip bak geutanyoe, bandengan até aneuk lagèe keureutah putéh, bandengan até aneuk lagèe peurmata, bandengan até aneuk lagèe sikrek keureutah nyang hana tatuléh sapeue. Dan bak keureutah nyan dumpeue jeuet tatuléh, bandengan até aneuk miet, keuhidupan aneuk miet, peue kheun peurilaku aneuk miet ukeue nyan peureséh lagèe kaset kosong nyang jameun. Kaset tip, kaset kosong. Nyan peue nyang tareukam, nyan reukaman nyan imat. Nyoe uroe nyoe tareukam beuet bak kaset nyan, imat beuet. Hana galak teuh lé beuet nyan. Ataupun ka jeuet tahafai tanyoe beuet nyan, tareukam pidato, imat pidato. Tareukam lagu, imat lagu. Nyang peunteng watèe tarekod jih peue, meunan keuh até aneuk miet. Meubalek-balek jih. Peue-peue nyang biasa, tapeubiasa aneuk ngon HP. Nyan jih HP sabé-sabé. Pakon han glah ngon HP, karena até iklik lé nyoe tajok HP. Tanyoe pih han tadeungoe iklik. Taseutôt lé tanyoe nyang toh nyang lucu. Nyan jih hana gaidong hai teumpat seutôt keurôi. Oh watèe. Oh watèe. Iklik. Ipeugah neucok ata barô. Ingat. Almarhum, almarhumah si Adék Jauhara. Hai lôn kupeugah, tapeugah lagèe nyan cit, tapi até iklik aneuk droe teungoh taseumeubeuet nyan roh tapeuleumah peue nyang jeuet. Bèk meuganggu. Hana, nyang penting bèk meuganggu lé siat teungoh taseumeubeuet. Nyan meunyo ka iklik, tacok HP tapeuleumah. Peue nyang jeuet ingieng jeuet inan. Jih teupeue dan teupeue hai sukèh-sukèh nanggroe. Nyan ngon bayang nyan. Oh watèe dudoe, ijih oh watèe HP, teuudép HP meunyo na ingieng HP saja ni, teutap jak jok papa-papa. Na lagu bak HP, lagu anak-anak, leh oh mama, oh papa. Nyan nyang ipeuduek iyue ngieng. Nyan gohlom rayeuk ih. إن الله وملائكته يصلون.